Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Fursuni kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV, seeni follonka kaŋ ga cimi laabaari fizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hinkuna day laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala noodin Russie nga nda Mali. Russie wane taray ministro a fatta ga fahamandi Faransay se kaŋ a go ga toonandi Faransay do kaŋ i ma haggoy, i ma haggoy. I ne Russie taray ministro go ga fahamandi kaŋ da ngey koy laasaabu France yaŋ, France nda Amerika ga ba ngey ma Mali daŋ care ra, i ga ba ngey ma Mali zamba. Russie wane taray ministro a go ga fahamandi Faransay se kaŋ a ne i ma haggoy. A ne parce que Mali wo, kaŋ nga nda Mali, Russie nda Mali go care ra wo, Russie nda Mali na kambe daŋ care kambe ra wo. A ne da Faransay i yadda ka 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 ne ngey ma Mali zamba, ngey ma Mali zamba, wala ngey ma hay fo te Mali se, kulu i ma bay kaŋ Russie se no ngey go ga a te, parce que ngey si fay d'ey. A ne yaadin ga hala Faransay ga ba baani, kulu i ma mooru Mali, i ma mooru Mali. Yaadin no ɲa fo se ay kaŋ se ne.